Syalom, horas ma di hita saluhutna, mauliate ma di Tuhanta, ala tongtong dope hita di bagasan hahipason. Andorang so tauduti angka ulaonta na marragam, naeng jumolo ma hita manangihon hata ni Debata, martangiang ma hita. Mauliate ma dia pasahat rohanami tu adopanmu ale Jahowa Debata Amanami, ala tongtong diramoti Ho do ngolunami, jala diloas Ho hami Tuhan taripar sian ari na holom, huparsaulihon hami ari na tiur i ma ari sadari on. Andorang so huuduti hami angka ulaonnami na marragam, naeng jumolo ma hatami manirai saluhutna, asa tung tarpatupa hami lomo ni roham. Antong nunga rade hami laho tumangihon hatam, mangkuling ma Ho, mananginangi ma hami, sahat di Ho ma daging dohot tondinami, di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Hata ni Debata di hita di ari sadari on, enet do sian 1 Timoteus bindu 4 ayat 8, songon on ma didok. Ai otik do guna ni na pabosihon daging, alai tu saluhutna do hasea hadaulaton i, ai hangoluan nuaeng nang sogot di bagabagahon, i do sahatna. Huria ni Tuhanta, ganup naung porsea di Tuhan Jesus, asa manongtong haporseaonna, sai dipasomalsomal ibana do dirina membangun komunikasi na denggan, jala na manongtong maradophon mual hangoluan i. Sai dilatih ibana do haporseaonna, marhite na lam tu ringgasna marsiajar sian hata ni Debata, ai dirajumi ibana, hata ni Debata i do na gabe sipanganon ni haporseaonna, na boi mambuka pingkiranna mamereng dao tu jolo. Ai marhite hata ni Debata i, gabe diboto na porsea i do manirang na roa sian na denggan, jala gabe mura mamillit dalan sipillitonna, jala ndang sala mamillit, ai nunga didongani Tondi ni Tuhan i ibana manodo dalan na dumenggan. Gabe anak ni Debata do ibana, ala boi paholang diri sian angka haramunon, ndang olo pabosihon daging, padaohon angka ulaon na jat. Ala naung gabe anak ni Debata, dihirim Debata do sian Anakna i, manang hita ma angka na porsea, maniru pangalaho ni Ama atau sipat ni Debata. Isarana di ngolu na so digohi roha daging, alai sude sangkap ni roha naeng berorientasi tu arahan ni hata ni Debata. Angka sangkap ni roha na adong di bagasan rohana, molo naeng diulahon ibana i, ndang sian roharohana sambing be, alai nunga diajari Tondi ni Debata laho mangulahon i. Pangkorhonna sude na niulana denggan, ndang siisahan be, tongtong marparange songon angka anak hatiuron. Saluhutna i tarpatupa ibana do, ala sude sangkap dohot parangena nunga hombar tu lomo ni roha ni Debata. Di na diulahon ibana angka ulaon i sian gok las ni roha, jala berhasil, ngoluna pe gabe digohi las ni roha do. Ndada holan i tahe, ganup halak na so olo pabosihon dagingna, i ma halak na manongtong melatih otot ni haporseaonna, ndang olo i memaksakan aha na adong di pingkiranna. Alai, sai luluan ni i do dalan boha ma asa saut sangkap ni Debata marhite pangajarionna. I do alana, jumpangan las ni roha, jala ndada holan ibana marlas ni roha, alai saluhut na sapunguan i dapot las ni roha, ala saroha sapingkiran do nasida, tu sada tujuan i ma asa marsangap Debata. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate Tuhan di hataM na hutangihon hami, sai gohi ma di bagasan pasupasuM. Asa tung marparbue, jala ojahan i di ngolunami, laho manguduti ulaonnami di ari sadari on, nang patupa angka parsaoran dohot na humaliang hami. Antong sahat di Ho ma daging dohot tondinami, togutogu hami tongtong marguru tu hataM, jala ajari hami di bagasan pangajarion i sian TondiM Tondi Parbadia, asa tung di bagasan hapantason hami marroha, jala tarlumobi Tuhan, tongtong lomo ni rohaMi na huharingkothon hami, hupatupa hami di ngolunami. Sai Ho ma na marsangap, jala paborhat ma hami laho mangulahon ulaonnami di ari sadari on. Lehon tongtong di hami dame dohot las ni roha na sian Ho, di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Marende ma hita. Rap mandok ma hita di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na tongtong mandongani hita on saluhutna. Amen.